Je nshaka manizo mu mugabo mwiza afise amahera mbe fani wo mugabo mwiza afise amahera ntabakeneye canke aramufise barantombera nka banki fani muri make arakunda amahera yego wabitanga nkiri muto muri jewe ndavyumva ku mafaranga simfyina sinkunda brage ku mahera moya maraki 5 fani ngayo yoca nyamburira akazimangana narazitwaye nta kibazo. Bonjour mesdames, messieurs, les fans de Buja Flavor. This is Bujahit TV, the #1 channel of this industry of Buja Flavor. Chakinyamakuru cy'amakibaza arashya muvuga muri industry of Buja Flavor. Nkuko tuma tubikora reka tubanze dukengurukira Imana, hama dusubira dukengurukira namwe abakunzi ba Bujahit TV. Rero nkuko mubona ndi kumwe n'umukinnyi Mareresi bita Fani, akina amafilme, akina Mareresi nga muri industry y'amafilme y'amonde y'amafilme nga mu Burundi, akina na bariva, akina na ba Belle Muzinga anye babikora neza cyane. Rero ashimiye kugira ngo ndamubaze byinshi about video yiwe ahereje guherekura mu mwanya. Ni video ayerekana ko ari amahasa ariko dukeneye kumenya eske Fana siga afisi hasa mbe iryo hasa twarimenye yakuze canke ni vya vrai canke vya bintu vya montage muri film ariko turaza kumenya byinshi kuri Fani bite kwanza sawa biraza neza ego Fani mu gitondo kwanza no munsi byagenze gute uvyutse byutse nasenze hamacha ndaja kuri WhatsApp gato cadavyuka ndaja muri dushe candaza ku kazi kuri ko kuri WhatsApp bashaka ndaba makuru mashasha kuri bashobora yarondera kuri WhatsApp Fani mmenye yuko inshuti zavyutse neza ego mbeho nta message waronse y'abantu bakubwira Fani mbe sigiye uri hasa Fani cyane meshi cyane gose ego mbe Fani yabishuye gute abo bantu nabwiye ndi hasa mbe iryo hasa vya vrai canke ni vya bindi Fani nyene canke kugira iryo mbe iryo hasa kugira ari beho Fani tugaca turibona muri filme vyagenze gute mwahuye gute n'iryo hasa ryawe none wabonye gute nabonye muri amahasa nundi turi Tubana ngine kumenya mbe iryo hasa vyagenze gute Fani kwarimenya tukarimenya wamaze gukora amaze mwana gutya oya mu byukuri si hasa giwanje ariko ni jewe mugabo urumva technology nyene yo yabikoze yarageze kure ego Burundi sigaye dukuramwe abantu babiri umwe akitwa babini bakaba babiri mu kiganiro kimwe canke bafani bakaba babiri muri filme imwe mbe Fani ho urabona yuko feedback zimeze neza abantu by'abantu bakubwira kuvyerekeye filme yawe ukuntu bayakira urabona yuko babakiriye neza gushika ubuje abantu bose bariko bambwira ko ari sawa ahubwo baguma bambwira ngo nagize gato ngo mbandanye iki ego ni nkuko na jina nshinja nibaza mbe Fani ko yagize aka video ka 4 minutes nariko ndipima ko nabishobora kandi na message nashaka gushikiriza nari numva yuko umenga sinoronka ukuntu ndayivuga yose mugabo numvise muri 4 minutes umenga isa nikwiye ego ariko gafani urazi yuko ushobora kugira ikibazo gafani kubera urazi yuko ushobora guhura n'abantu mwibarora akagutera amabuye kubera iki wabahonjeje akantu ka 4 minutes kandi bari biteze ko baza kubona film ya 1 heure abo nanje bazoce bazana sponsor nkore ni amasaha 5 Fani afite ijya filime twese byatubiye mbe Fani asiga afisi hasa vya vrai Fani mbe gute bimeze gute araho twifuje ko twohera kurondera mama wawe twashobeka kwazo weze kuvugana na Fani kumbure atubwira ukuri kuri ivyo bintu ariko nizere ko igikorwa cyagenze neza Fani cyane turashima Imana iyo video munashise kwiraba yisanga he Fani kuri Karorero TV niyo channel yacu novuga ati niyo ya group yacu ya River Hot Films nushobora gusanga amafilme yacu nyene tugenda dukina ego inspiration yaje gute y'amafilme iyo filme kwanza inspiration yiyi narigeze guhura n'umuntu ndi kumwe n'undi mugenzi wanje acambwira ngo umuntu naho ndamuramukije ngo jume ngaranshisha ndamubwira none uramuzi ngo ikango gusa ngo numvise nyina marasa adahuje cavuga none gute ushobora kwanga umuntu ntacyo mupfuye ntaki nta muhuriye nta kintu na kimwe muvuganye mu ukaca wumva nyine umwansi ngo birashikanye nanje carabaza ngo nawe nibirigera bigushikira ngo gira abantu bose uko babonye ubakira cyo kimwe kumbe cyasanga nanje barabishikira bishiruka nk'umuntu mutazinanye Fani obiro bishikanye nk'umuntu je gusa ngo birashika nk'umuntu uyu muntu aranshisha muga aho ranshisha bivaye n'amajambo amvugiye impande bigaye amajambo bameze gute Fani katwihindure nkayo gukritika ego umuntu akritika kandi hani kenshi usanga wamwansi cyane none birashika rero kanga umuntu ataranavuga n'ijambo rero nkuvuga ati ujya muntu na vraiment mpendi sindamukunda vraiment ukujya kuna mwenze gusa oya je nanka umuntu cyane yavutse ego uyu muntu asero kiri muri we akakivuga uca umwanga ego oya hariho kenshi nyine hariho no giserura nkaca ndamukunda direct nunda giserura nkaca numva Imana yo maru gapfa n'ubunyene oya ntibigira hiyo gusa nemba numva umenga ndabaye je nukuntu tibasi yareka kumvugira impande beho nk'umuntu uvuga ati uyu unye novuga aravuze ivyo nkunde mbe ivyo bintu uwo muntu abavuze ibintu meze gute amajambo bameze gute abamuvuyemo Fani
ayagusuzugurana ndank'umuntu apana onye wawanse onye ubukunda vuga ati uyu muntu yavuze ivyo nkunda nce mbatire nawe oya na si ngombwa iminsi yose ngo bavuge abavuze ivyo nkunda hari n'igihe abavuze ivyo ntakunda mugabo ukuntu yabivuze kaca bituma ndamukunda yego la façon abivuzemo yego ubwitonzi yego no kuntahuza ukuntu n'udukrende nyene akadushiramo oya nukuri fani wewe akobwa murakunda amakrende ariko wowe uravyanse ko vyanga kweri ndabikunda umuntu ngo akwigira akajisho ntavyikunda ndavyanka cyane ariko muri filime mu mahora amwe turatubona umenga barabikwerekana bakabikukorera yego mugabo mu buzima busanzwe sindabikunda yego ariko muri filime ubushitse kuvyereka ko bibaho yego ni fani rero nshaka kubaza byinshi ni fani novuga yuko urabona yuko agifise umubiri novuga w'abakiri bato iby'amafilime rero nshaka kumenya yabitanguye gute yabigiyemwo gute mbe kuba yarabigiyemo ko tuzi ko mu mafilime hariyo byinshi bakobrije aho usanga bagate bana genda usomana na kijya gitama kugira ngo filime iryogira ngo bigire sense ibintu bigende neza mbeho fani ubwo buzima yarabwemeye ko azobubamwo koko baje filime nkigenda imazemo sikinini cyane igihe ntanguye kuyikina si kinini cyane ariko imazemwo muri jewe igihe kinini cyane gose ndibuka kuva nkiri umwana nyene filime yari muri jewe mugabo kugira ntangure gukina haize mu mwaka n'igice yego wabitanga ukiri muto muri jewe ndavyumvamo yego ariko kugira utangure kubikora neza kuvyapplika umwaka n'inusu uraheze kuva rero fani abitanga umwaka n'inusu uheze ni igiki umaze kuronka fani umaze kubona ko wungutse abagenzi yego eshi mwuka abagenzi ni mwuka amahera navyo mangahe fani umaze kuronka ngahe nomenya kubera simura mparura nyene kubera uyaronka mu buryo butandukanye haro nk'uyaguha kugira ati felicitation haro n'undi nyine ashobora kuvuga ati je irya filme nshaka muyime uko ukaca usanga nyene yego mubayaguha fani bakubwira ati felicitation kenshi abari abagabo canke abagore abamama mama niyo kenshi ubona ko bari interesse n'ibikorwa ukora wewe bose n'abakiri bato bose vraiment je gushika ubu sindabona n'umwe arambarira ngo yego ni kenshi mbo umuntu aguhaye mbo nsize kuvuga ku ruhande rw'abagabo cyangwa ku ruhande rw'abasore iyo aguhaye amahera akagura ko ari felicitation undi muntu akayibona aba yibaje ko aguhonza amahera fani yo kuri uwo mwanya w'umuntu mwakira gute oyumvire yuko amponze ndamureka kiyumvira ibyo ashaka yego nashiwo mugira fani oya nshumushira muri babandi bagushisha oya ega abantu bene babayeho kugira bavuge nyene urumva tutavuze nawe nayo bari ngorane yes ni fani rero tuko turavugana ariko nkeneye kumenya rero kuva atangwe ivy'amafilme mbegaho amaze gukina filme zingahe filme maze gukina zimaze kuja habona zirashika kuri entre 5 cyangwa 6 yego zose ukuzikinye uzishize ku mugaragaro ubona abantu bazakira gute fani bazakira neza kandi baratangara kubera jewe mu buzima busanzwe singaragara yuko noshobora gukina filme abete nibiboneka nyine bose baravuga ati ni wewe ni jewe nyene bagatangara kakana keza kakana tuzi kugatekereje kagiye mu by'amafilme gute abete fani tise kwa abantu benshi babonye mugiye mu by'amafilme cyangwa mu by'umuzika babwiye ko bati byamuntu agiye kwerura agiye kuzimanura zose aziduze nizo yari zanze kumuvako ariko sinzi ko ari cyo babwira fani kuri ivyo bintu hari abavyumvire ko ariko jewe nico gituma rero ibintu ntashobora gukina yego abantu rero bibaza yuko umuntu agiye muri filime abagiye kwerura abagiye kugira ibiki kumbura bakibagira yuko umuntu agiye muri filime ashobora kumubeshaho kandi kuba yagiye muri filime abashaka gusikiriza message bivanye na script baba banditse yego gusa hariho nico nobwira n'abandi binjira muri filime ugiye asa binjira bose muri filime baba bafise message bashaka gushikiriza cyangwa hariho nabo bashaka guparika kugira bababone umuntu akagenda hajya akaduza udutugu ari umukobwa agati nivyo nibaza kubera hariho bamwe muri ndabibona yuko umenga ntibariko bitwara uko aziko ivyo bintu ndavyiyumvira fani hari genda nje ndabibona umukobwa ubona muri film ariko aracting ugati n'uyu muntu kweri bamwemereye angahe ndakeneye kumenya amafaranga bamwemereye kosa umuntu n'ibintu vyiwe vyose nimenga nivyo muri script yabirengeje yego nanje rero ivyo sindabikunda rero mu actrice abakwiye kumera gute mu actrice abakwiye kuba akarorero keza mu bandi yego apana yuko hari ukuntu sinzi yuko biri mu Burundi gusa cyangwa biri ku isi yose yuko umuntu amaze kwikeka ngo ndumusta ngo mbona n'abandi acashaka kugira izindi ngeso zitandukanye n'imibereho yacu jewe uko nshaka uko nipfuza kumera namba ndumusta Imana ifashe mba karorero keza ku bandi namba ari umbonye muri societe avuga ati vraiment ndashaka kumera nka Fani kweli yego
ashaka kumera nka Fanny kwere mbe Fanny ameze gute Fanny ni umukobwa akunda kurondera amafaranga naho biba bigoye gute atekereza kuyarondera kugira yaronke yego Fanny arakunda amahera rero yirondereye bo peu importe ayo wironde cyangwa baguhaye ariko Fanny muri make arakunda amahera yego Fanny kwinoti mwo kwicana oya twokwicara mugabe ku mafaranga simfyina sinkunda brage ku mahera munazana ibintu vy'ubufyefyefyefyefyefyefye ku mahera wewe ntiduhuza kubera harageze igihe nyene numva ndayakeneye nkashobora gukenera n'amahera igihumbi sindayaronke rero uzanye ibintu vyo gufyina ku mafaranga mbabona kuri umwansi wanje yego Fanny mbo baravuga yuko umukobwa ngo kenshi ngo mbo yakinsi yagize agakunda amahera cyane usanga yagiye mu by'ubuhumbu mbewe vyagenze gute kugira ngo ntubijemo Fanny igiki wakoze kugira ngo ntuje kurondera amahera muri iyo nzira nkora cyane yego nkakora ibitandukanye nyene ibintu numva nyene urati gabesho je naringeze kuba ndandaza ibirato mu isakoshi nkabitemberana nk'umuntu akagira ngo ndiko ndayerera kumbe mfise ibirato mu isakoshi nambawe duhuye nkakura mutaje ndabwira urashobora kunshorera ikirato rero urumva kubera nankagasuzuguro nyene umuhungu usanga guhaye n'igihumba cashaka ibindi cyangwa guhaye nka 5,000 ngarakubeshijeho rero akundi ku gasuzuguro nkaca nemera nkagenda naho n'abandi atana bisi fisi agenda n'amaguru mu begi yanje hari ibirato hari uduhuzu yego numva ko benshi tubona yuko bafise amaduka nkaya kwanza Fanny ntaraja kwanza kuvyiduka ubasha kubona umuntu afise iduka nkiyi agati mbe yabikuyehe ariko urumva yuko Fanny ari muri babande batembeza ibirato mwibarabara Fanny félicitations kwanza merci iduka rihagaze neza ndashima Imana wabigetse mbe anye udandaza ivyabo muce nk'ivyo bakobwa ivyo bahungu n'ivyo bakobwa bose yego ndabona hari ibirato ndabona hari amashati hari imipira byose ni fresh kandi abakiriya baronka neza Fanny yego ndabaronka cyane kandi nuko kuntu nkina filme biratuma n'abakiriya bongerekana kubera hariho nk'abambona bakumva uko ndandaza bakaca bavuga yo nziza gushorera batanze ariko ari ikintu mbona mu bindi bihugu basigaye bakora umuntu akinye filme umenga baravuga n'abantu babambitse sinzi ko wewe mu filme mwakinye ko muhora mwandika abantu babambitse yego bahora bandika ko jewe Ebeneza Fashion Shop niko yitwa umva kenshi ndabambika abo dukina nego ho urabona yuko abakiriya baza kuri iyo mvo canke baza kuzindi mvo Fanny babasanzwe bazi Fanny batamuzi mu mafilme sinahuye bakubaza abakiriya benshi kubwinshi kumvo kuko bwo baba babishize kuri irya filme yawe canke baza kumvo zindi nzira nyene kuko Fanny bakoze mu bundi buzima hari abaza kubera babanzi ku bundi buzima n'abandi baza kubera babibonye ko ndabikora yego uramaze kurongana babiri baza ati Fanny je nabonye ko ari we wambitse abantu muri filme ndashaka unyambike ziya mpuzu canke kuno barashikana batanu Ikintu cyo nari nkeneye kumbure ari abantu bibaza yuko ari abantu badakurikirana ibikorwa kumbure nizi mpuzu Fanny yambaye urashobora kubuzikunze Fanny agaca zidandaza ubunyene yego ndamuhaye amaraki 5 Fanny ngayo yoca nyamburira akazimangana narazitwaye nta kibazo ntagura iduka yose Tiffany ebana weye wende nta kibazo cananguza ibindi kubera indoto ndazifise yego ufise indoto zo gushika ku Tiffany mbe hanini ufise indoto nyinshi cyane kubijanye na commerce ndafise indoto nyene yo kugira nyene shop nini kandi nziza cyane nkaca ngira n'indi ndoto yuko nzogira ikigo c'imfuvyi cyo kurera abana cyo gufasha abagowe ukagira orphelina ivyo birumvikana hama ari umuntu baza ati wewe imfise umukobwa kwamaza ufise indoti zangu shaka kugira indoto z'ubuzima bwiza shaka nzo nisiga ama vernis shaka nzo sinzi nzogira aga plante ngako nzenya aga perike cyangwa aga plante aga perike ushogira aga perike ngaka Fanny urumva ari umukobwa ariko numva wewe ivyumviro vyawe biratandukanye n'ivyo babandi mbe abo bandi babwira iki Fanny abo bandi icambere nababwira nuko bokora cyane yego ubuzima bwiza buva ku gukora cyane woronka ubiguha uyu munsi ariko ejo akaguharuruka ntabiguhe ariko asanze nawe usanze ukora ubifise ababukongerereze aguha cyangwa ataguha byose urumva kuba bimeze neza biguma bimeze neza ukamubaza ati mbega n'ikindi ushaka mu buzima bwawe ngo je nshaka manizo mu mugabo mwiza afise amahera mbe Fanny wo mugabo mwiza afise amahera ntabakeneye canke aramufise nawe fise uri à la recherche oya umwe ntavyo niyumvira yego umva wewe kuri no mwanya ntavyo ukeneye
oya navyo nkeneye Fani gituma utabikene niki kifani ndakeneye ko yumenya hari ibindi bintu nkeneye cyane gusumba vyo ego baragutumbera canke ntibagutumbera baje kurondera Fani canke urabankira benshi bakurondera barantumbera nkabankira ego niye strategie ukoresha kugira ubankire Fani kuba abahungu turagoye ndufa kwanga uko nyene umuntu atwanse jewe kenshi uje kundondera ndakwereka ko umengo uri muri blague curambirwa Fani nje ndakeneye kumenya wubatse ufise imyaka ingahe Fani 16 ans ego 16 ego urubana n'umugabo mu rugo uri sana dadangu asante erega uri kosewa sana ese onge bipate bibyo tonge bipate sichui iya mani yuko nayo rohone onge bipate unajua ndo hivyo ariko ubu ni bon waramenyereye ego umeze neza ndashima ama uwo mugabo none murahura canke muramuvugana oya ni hatari ari abantu babaye ubuzima bwabo bugoye unaona mtu yuko na magari ko ariko vizuri au tuzazi ivyo yaciye ndo hivyo cyo bitubuzima This is live tubayemwo kenshi murabona abaririmbyi canke abakinyi bakina amarereswa bameze neza mu ma clip video ya canke mu ma filme yabo kibaza yuko babayeho neza mu buzima busanzwe kumbe baraciye mu bintu bigoye cyane hama rero ndakeneye kumenya Fani nibihe ibikorwa kumbuye ugiye kuduha canke umuntu yagize uburo kuri kajya kapande gatoyi waduhaye nawe ufise umutima mubi kutubanira ama video si vyiza umuntu rero yabonye kuri kajya kapande nigiki umubwiye kumbure yitege iyindi suite canke ari yindi rero uzokora idasana ziki Imana bishatse nzobandanya numva nyene urumva bivaye n'aba message baguma banyindikira ikintu umenga no kabandanya ko uburyo bukunze Imana ifashije ego bakaje tugafate nka publicity ego akava gusa gasanzwe oya kadasanzwe kubera harimo impanuro zikomeye ivyimbo agakava gasanzwe kuri ivyo vyinshi vyiza bitugira turaba Imana bishatse amen ego Fani ari umuntu yambwiye yuko wowe uririmba ariko waragiye mu by'amafilme ariko sinzi ko mu byo kuririmba zo bibandana je kuririmba ndabikunda muga sinzi kuririmba ibyo kuririmba yene ndabikunda muga ntavyonze ego Fani urakoze cyane nemwe murakoze ikihe kibazo urifuje ko ndakubaza nta kwacicye tumve oya nanakiwe sinabibajije ego kumbure ibibazo biri Fani yibuka muvira mu bajije byose wambajije igihe natanguye gukina filme wambajije yuko mfise abana ego ibintu biri interesse vyiza cyane wagize neza cyane hama nizere ko abana bamebayeho neza bari fresh cyane ego kandi bose bari muri Jesus yes bose basenga hano Fani asenga ego Mbere Fani asengera he muri Shalom International Family ego umuntu weba yifuza kurikirana ibikorwa vya Fani abisenge kuri YouTube yitwa gute kuri Instagram yitwa gute kuri Twitter yitwa gute kuri page Facebook yitwa gute kuri YouTube abisanga kuri Karorero TV Facebook na arabisanga kuri Fani Uwimana cyangwa kaja muri page ya Happy River hama kuri Instagram naho ni Faxine Fani ego kuri no mwanya rero Fani ariko na canke arafise abantu bakorana oya ndakorana n'abandi ego urafise label jamwe canke group urimo ukorana n'abandi Live Hot Films ego urakorana ego kandi ibikorwa byawe nibo babifata mu mugongo ego ati rero umuntu akeneye gukorana na Fani yobanza guca kwa Riva hama Fani bamukoreshe muri film abanza kunca ko je kwanza nkavyemera unapenda hela siyo hivyo none kubera bo barashobora kumwemerera nanje ntavyumvise murumva ko bitokunda kwanza tangura jewe hama nanje nkamenya uko ndabigenza ego kumbure rero batumire rero baje kuraba ijya video yawe je nabonye bari babiri kumbure abasigurire baje kuyiraba neza ego mugende kuri Karorero TV murabe amafilme ahari munaduhanure munadutera intege kandi mwibagire kugira subscribe na like na commentaire mugaterize gutukana kuri ko tujya commentaire zo gutukana hari gihe nyene bicana intege ukuntu kuko razi yabica intege je nakubona nabihevye no kumenyesha makuru baragutuka bakagutuka bakakongera ariko si vyiza guhamucika intege si vyiza si vyiza vraiment turakeneye basi nyene badufate mu mugongo ari basi nk'ikintu babona cyo kudutuka basi ba chain box ati umusange kuri page Facebook cyangwa umusange kuri WhatsApp y'umwandikire basi umutukire kuri inbox ego Fani merci beaucoup kandi ego nemwe murakoze cyane ego kuri mikoro kumwe nande mbega kumwe na Benishu wow yagibutse tuzosubira rero inshallah imari bikunze kuri kamera turi kumwe na CK professional kokora neza niwe kugira subscribe kuri channel ya Bujahit TV no kuri channel ya Karorero TV bye gira bye